Hai miyam, ai hojik jilangambagi dukanda phi leiba lae asi aina aigi daily chathok chasingi select tawjabani ado phi mayam ama lei aigi ipagi moga laknabani actually holy gi ina phi logo lakani ko ado mayam mati katang jingnasi ko mayam innaphi se phajabra okay ado phai actually na phai lai se aika apagi mayam pagi ko asiga do khoi holy gi innaphi angoba phi lakko no do khalle Asina, asin ka khalle adugi asijilang abai tu kana se punnamak ki mamal se yamna pungna thai ba ko atuna kaina nga kaina se dukan mamani ko yedi adai nangi karam mano khang ba do asi sukpa jamnya ano ba lakpa da pink color je ayo ba ore deidi sinang itu karam mano nang do thai ta kamodro sonle drum makada asina yun okay camera woman main